Croeso mawr iawn i chi i'r addoliad y bore yma. Mae braf cael arwain yr addoliad i helpu ni feddwl am Dduw ac i ystyried cariad Duw yn yr arglwydd Iesu. Sut wythnos mae wedi bod yn eich hanes chi, Duw yn unig a wyr. Yma yng Nghaerdydd mae wedi bod yn wythnos oer iawn, yn agos i'r rhewbwynt drwy gydol yr wythnos. Ond bore yma mae chydig bach yn gynesach ym mhen y lan Caerdydd. Yr esgyrn eira wedi diflannu ar ychydig eiradd ganddo ni wedi meirioli. Newyddion da ydy fod y brechlyn yn cael ei ddosbarthu'n effeithiol ac yn gyflym, a dwi'n siŵr bod nifer ohonoch chi sydd yn gwylio rwydfa yma wedi cael dos gynta o'r brechlyn. A da ni'n dyheu ac yn dymuno iechyd a gorchfygu'r haint yma yn ystod y misoedd nesaf, fel yn bod ni'n gallu dychwelyd i gyfarfod yn gilydd o fewn i'n heglwysi, i gyfarfod yn teuluoedd a'n ffrindiau yn gymdeithasol. Ga'i'ch gwahodd chi felly am yr hanner awr nesaf i addoli ac i foliannu y Duw bendigedig yn enw yr arglwydd Iesu Grist. Ac felly dewch i ni weddio hefo'n gilydd. Arglwydd i'n Duw mawr a thragwyddol, rhyfeddol mewn gogoniant, da ni'n dod ger dy frond i y bore yma mewn mawl, i ddiolch i ti am holl fendithion a rhyfeddodau ein bywydau, ac am dy natur a dy bresenoldeb a dy gariad dydd ei hun. Yn yr ymgylchiadau anodd ac anarferol yma, da ni'n gofyn y byddi di drwy'r ysbryd glân yn gwneud yn haddoliad ni yn gynnes ac yn ddilys ac wedi sylfaenu ar yr arglwydd Iesu Grist. Mae gymaint o bethau sydd am ennill yn bryd ni, ond da ni am i ti ennill yn bryd ni yn nawr. Wrth i ni feddwl amdana ti ac agor yn calonna, wrth i ni blygu ger dyfron a gwrando ar dair. Oherwydd fe wyddom, does na ddim byd pwysicach yn digwydd yn y byd yma heddiw. Does dim byd pwysicach yn digwydd yma yng Nghymru na bod y bobl pobl yr arglwydd Iesu Grist, rhai yn eu capeli a llawer mwy ar y cyfryngau, yn dod at ei gilydd i addoli y Duw byw. Tyr atom ni o greo'r pob goleuni, trodi ein nos yn ddydd. Par i ni weld holl lwybrau'r daith yn gloiwi, dan lewyrch gras a ffydd. Yn enw Iesu Grist. Amen. Da ni am wrando rwan ar yr emyn cynta. Mi dafla maich oddi ar fy ngwar, Geiria Pantycelyn, Alun Bryn o Gomer Abertawe yn canu, ac alaw gan Andras Iaco Dimbych. Dewch i ni addoli. Sedrych
Da ni diolch i Alun Bryn am yr gan yna ac i Andras Iaco am yr alaw newydd. A gai ddiolch i bob un yn ystod y flwyddyn dwytha bron iawn sydd wedi mynd ati i recordio caneuon newydd Cristnogol ac hefyd emynau traddodiadol. A gai annog unrhyw un y tu allan yn fanna sydd yn rhan o'r oedfa i fynd ati os oes ganddoch chi ddonia i recordio mwy a mwy o emynau traddodiadol a chaneuon Cristnogol newydd fel yn bod ni'n gallu i defnyddio nhw. Maen nhw'n eithriadol o werthfawr yn y cyfnod yma a dwi'n sicr y byddan nhw'n werthfawr ac yn bwysig yn y dyfodol. Da ni am symud ymlaen rwan i ddarlleniad o Efengil Mathew a mae Luned Aron yn darllen y bore yma. Pan adawodd Iesu'r ardal honno, teithiodd ar hyd glan llyn Galilea. Yna aeth i ben mynydd ac eistedd i lawr. Daeth tyrfaoedd mawr o bobl ato, gyda phobl oedd yn gloff, yn ddall, yn anabl neu'n fyd. Cawson nhw ei gosod o'i flaen, ac iachawdd nhw. Roedd y bobl wedi ei syfrdanu wrth weld y myd yn siarad, pobl anabl wedi cael eu iachau, y cloff yn cerdded a'r dall yn gweld. A dyma nhw'n dechrau moli Duw Israel. Dyma Iesu'n galw i ddisgyblion ato a dweud, dwi'n teimlo dros y bobl yma i gyd. Maen nhw wedi bod yma ers 3 diwrnod heb gael dim i'w fwyta. Dwi ddim am iddyn nhw fynd i ffwrdd yn llwgu, rhag iddyn nhw lewygu ar y ffordd. Meddai'r disgyblion, ble gawn ni ddigon o fara i fwydo'r fath dyrfa mewn lle mor anial? Sawl torth o fara sydd gynnoch chi, meddai Iesu. 7, medden nhw, a rhyw ychydig o bysgod bach. Yna dywedodd Iesu wrth y dyrfa am eistedd i lawr. Cymerodd y 7 torth a'r pysgod ac offrymu gweddi o ddiolch i Dduw. Yna ei torri a'i rhoi i'r disgyblion. A dyma'r disgyblion yn ei rhannu i'r bobl. Cafodd pawb ddigon i'w fwyta, ac roedd 7 llond cawell o dameidiau bwyd dros ben. Roedd 4,000 o ddynion wedi cael eu bwydo, heb sôn am wragedd a phlant. Ar ôl i Iesu anfon y dyrfa adre, aeth i mewn i'r cwch a chroesi i ardal Magadan. Diolch i Luned am y darlleniad hyfryd na o Mathew. Byddwn ni yn dod i edrych ar ran o'r adnodau yna, ond yn arbennig yr egwyddor mae Iesu'n ei chyflwyno yn y darlleniad. Ond yn y cyfamser, da ni am weddio. A gai channog chi, mae reit chwythig bod fi'n fama ar fideo a bod chitha fanna yn gwylio ar ffôn neu lechan neu ar y teledu. Ond ceiwch eich llygyd. Ceiwch eich llygaid rwan ac ymlaciwch. A byddwch yn ymwybodol o bresenoldeb Duw yn eich cartra chi neu yn eich car chi, lle bynnag da chi yn gwylio hwn. Ysbryd yw Duw, a rhaid i'r rhai a'i addolan tef addoli mewn ysbryd a gwirionedd. Dydy o ddim yn cael ei gyfyngu gan walia, tŷ na chapel. Mae Duw yn llond pob lle yn bresennol ym mhob man, yn nesaf i'w efe o bawb at enaid gwan, wrth law o hyd i wrando cri, nesau at Dduw sydd â i mi. A David Jones Treborth yn y fan yna'n mynegu y teimlad hwnnw wrth addoli o fod Duw yn agos. Neu fel mae'r salmydd yn deud, ymlonyddwch a gwybyddwch mae yr arglwydd sydd Dduw. Gawn ni gydweddio. Arglwydd bendigedig, da ni'n dod i daddoli di
heddiw, unwaith eto mewn amgylchiadau anghyffredin. Ond yn raddol wrth i'r misoedd fynd heibio, mae'r anghyffredin yn dod yn gyffredin yn yn hanes ni. A da ni yn cyfarwyddo gyda'r dull newydd hwn o dy glodfori. Ac mae'n haddoliad ni yr un mor ddilys, Dad. Mae'n haddoliad ni yn yr un mor ddiffiant ger dy frondi, wrth i ni geisio dy wyneb a dy bresenoldeb, yn arbennig yn cartrefi, fel unigolion ac fel teuluoedd. A helpa ni y bore yma i wneud hynny mewn ffordd sydd yn ystyriol ac yn ddilys. Oherwydd mae yna gymaint o leisiau eraill yn galw arna ni am yn sylw, am yn hamser, am yn donia, am yn haddoliad hyd yn oed. Ond dim ond ti y dylia ni i addoli mewn gwirionedd. A da ni am glywed y lais di yn galw arna ni y bore yma. Mi glywaf dyna'r lais yn galw arna fi i ddod a golchi meia i gyd yn afon Calfari. Da ni am wrando arna ti, am agor yn calonna i defengil ac i dy gariad di. Myfyrio ar dy weithredoedd rhyfeddol a mawr o fewn i'r greadigaeth faith yma, a myfyrio ar dy weithredoedd yn yr arglwydd Iesu Grist a dy gariad di ddarfod. Nef a deiar tir a môr sydd yn datgan mawl i'r ior. Fyny deithau fenaid fod yn y canol heb roi clod. Da ni ddim am fod yn canol y cread a'r byd yma, heb yn bod ni yn rhoi clod i ti. A da ni diolch i ti am bendithion y dydd heddiw. Bendithion syml ac ymrwn mor ganiataol, yn wres, yn fwyd, yn ddiod, yn ddillad, yn gartref, yn deulu ac yn ffrindiau. Diolch arglwydd i ti am yr holl bethau hyn. A diolch i ti hefyd am yr arglwydd Iesu Grist, ac am yr iachawdwriaeth a'r sicrwydd a ddaw trwyddo ef. Am y modd mae dy deyrnas di wedi torri mewn i hanes dynoliaeth. Da ni diolch am yr iachawdwriaeth, am y groes a'i farwolaeth trosom, am yr atgyfodiad a'i fuddugoliaeth trosom, am ei esgyniad ac fethfolianwn di ar gychwyn Sul arall. Ynddo fo mi wyt ti wedi dangos dy drigaredd a dy faddeuant, dy gariad a dy ras. Dyw cariad wyt ti ac fydd clodforwn gyda'n gilydd. Deled dy deyrnas, gwneler dewyllus yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Da ni'n gweddio bydd tystiolaeth Cristnogion a'r eglwysi Cristnogol drwy'r byd i gyd yn effeithiol yn y cyfnod hwn. Y bydda ni'n bobl sydd yn sefyll dros gyfiawnder, yn mynegu cariad, yn gwasanaethu yn cyd-ddynion anghennus yn effeithiol. A da ni'n cyflwyno'r byd i ti ar hyn o bryd yn ystod cyfnod haint Covid-19. Da ni'n meddwl am yr rhai hynny sydd yn dioddef o'r afiechyd, y teuluoedd sydd wedi colli anwyliaid i'r salwch difaol yma. A da ni'n diolch i ti am wyddoniaeth a meddygon ac am y brechiad sydd yn cael ei ddosbarthu. A da ni'n gweddio dros y gwledydd tlawd hefyd arglwydd, sydd ddim yn cael gymaint o'r brechiad a ni yn y gwledydd cyfoethog. Gwna'n gwleidyddion ni a'n system ni'n systema hael sydd yn rhannu, oherwydd rhaid i ni goncro clefyd yma gyda'n gilydd fel dynoliaeth. Hwylusa y gwaith hwnnw. Da ni yn gweddio dros yn teuluoedd ni i gyd, y plant a'r ieuenctid yn y cyfnod anodd yma, yr rhieni sydd yn gofalu drostyn nhw ac weithiau'n teimlo'n rhwystredig iawn, dyro amynedd a dyfel barhad iddyn nhw. Fe weddiwn dros yn ffrindiau a'n cyd-aelodau yn yn heglwys, yn Ebeneser ac eglwysi eraill sydd yn sal, sydd yn unig, sydd yn isel i ysbryd, neu falle sydd wedi colli gwaith ac yn cael trafferth i ymdopi. Diolch i ti am y gwasanaeth iechyd yma yng ngwledydd Prydain a Chymru, am y wladwriaeth les ac am yr NHS. Dyro nerth ac egni i'r gweithwyr yn ei gwaith dwys ar hyn o bryd.
Da ni hefyd yn cyflwyno y gwleidyddion. Gwleidyddion gwledydd Prydain yn y cyfnod yma, y byddan nhw'n cael doethineb i ddelio gyda'r haint a doethineb i ddelio wrth i ni ymadael ac Ewrop. Gofyn nhw'n hyn yn enw'n harglwydd a'n gwaredwr Iesu Grist. Yr hwnna'n dysgodd i weddio gan ddweud, a gweddiwch efo fi rwan, ein tad yr hwnnwyt yn y nefoedd, sancteiddiau'r denw, deled y deyrnas, gwneler dewyllus, fel yn y nef felly ar y ddeiar hefyd. Dyroi ni heddiw ein bara beunyddiol, a maddau ni ein troseddau fel yr ym ni wedi maddau i'r rhai a droseddodd i'n herbyn. A phaid am dwy'n ni brawf, ond gwared ni rhag drwg, oherwydd eiddo ti yw y deyrnas a'r nerth a'r gogoniant yn oes oesoedd. Amen. Y ben bora, bob bora, wel, ers mis Ebrill dwytha, dwi wedi bod yn mynd am dro cyn brecwast. A dwi wedi cael y cyfnod o gerdded yn gyfnod lle mae'n rhwydd i weddio. A gael chanog chitha, os ydych chi'n gallu mynd allan i gerdded, treiliwch chydig o amser mewn gweddi wrth gerdded. Diolch i'r arglwydd am fendithion yn cyflwyno sefyllfaoedd a phobl i'r arglwydd. Rwan, dwi eisiau rhannu negas efo chi y bore yma. Eluned wedi darllen o Mathew, pennod 15. Dyma adnod 29 o'r bennod honno. Daeth tyrfaoedd mawr o bobl ato, gyda phobl oedd yn gloff, yn ddall, yn anabal neu'n fyd. Cawson nhw i gosod o'i flaen a iachawdd nhw. Wrth gwrs cyfeirio at yr arglwydd Iesu mae'r adnod hon. A mae o'n cyfeirio at ymddygiad yr arglwydd Iesu yn aml iawn tuag at bobl oedd mewn angen. A da ni'n gweld y tosturi a'r caredigrwydd a'r awydd yma i wasanaethu pobl eraill yn arllwys allan o gymeriad yr arglwydd Iesu tuag at y bobl hynny oedd o'i gwmpas o. Yn y paragraff cyntaf o'r darlleniad, mi oedd o ar daith ac mi oedd pobl yn dod ar cleifion o bob math at yr arglwydd Iesu yn y gobaith y byddai yn ei achau. Ac mi oedd o yn ei achau fel mab Duw. Ac yna yn yr ail baragraff, mi o'na rai pobl wedi bod yn ei ddilyn o ers dyddiau. Mae'n deud yn y darlleniad bod 4,000 o ddynion, diolch yn cyfeirio at y merched, wedi bod yn dilyn yr arglwydd Iesu am dridiau. A mi oedd Iesu'n poeni am eu cyflwr corfforol, nad oedden nhw wedi cael bwyd yn ystod y cyfnod hwnnw. A mae'n gofyn i'r disgyblion, debyg iawn i porthu'r 5,000. Sgynnoch chi chydig o fwyd y gallwn ni i roi i'r bobl yma. Ac mae o'n cyflawni gwyrth ac yn llwyddo i fwydo y 4,000 o bobl. Ac yn ei diwallu nhw yn gorfforol. Ac yn yr arglwydd Iesu, da ni'n gweld y pwyslais a'r cydbwysedd yma yn ei ddysgeidiaeth. Oedd o'n sôn am deyrnas Dduw, oedd o'n sôn am faterion ysbrydol, am berthynas pobl hefo Duw, ond oedd o hefyd yn ei diwallu nhw yn gorfforol. Pan oedden nhw sal, oedd Iesu'n ei achau nhw. Pan nad oedd ganddyn nhw fwyd, mi oedd Iesu yn rhoi bwyd iddyn nhw. Felly mae'r cydbwysedd yma i fod yn rhywbeth sydd i weld y mywyd y Cristion ac y mywyd yr eglwys Gristnogol ei hun. Bo ni'n cyhoeddi yr efengil y newyddion da, bod modd i ddod i berthynas efo Duw yn yr arglwydd Iesu Grist, ac yna'r cydbwysedd yn bod ni'n gweld pobl anghennus yn y byd ac yn cymunedau ni'n hunan, am bod ni'n bwydo nhw, neu'n diwallu nhw, neu'n rhoi adnoddau ar eu cyfer nhw. A dyma di cyflawnder teyrnas Dduw. Nid y naill neu y llall, ond y ddau beth hefo'i gilydd. Deled
dy deyrnas. Ac yn yr adnodau yma yn Mathew 15, da ni'n gweld calon yr arglwydd Iesu Grist. Fel yr oedd ganddo fo dosturi at y difreintiedig a'r anghennus o'i gwmpas o. Ac a'i nodi'n waith eto, nad cymryd hwn y digwyddiad yma fel rhyw chwedl yn dani sydd hefo rhyw wers foesol. Fel rhywbeth dychmygol oedd falla dyn o'r enw Mathew wedi greu o'i ddychymyg ei hun. Ond fel digwyddiad hanesyddol, gwirthiol a ddigwyddodd, oherwydd mae Iesu Grist ydy mab Duw. Ac yn yr Iesu wrth gwrs, da ni'n gweld natur ac agwedd Duw ei hun. Yn ystod y mis dwytha, dwi wedi bod yn gwneud ychydig ymchwil i ymateb Cristnogion i blau yn hanes y byd. A sut oedd eglwysi Cristnogol wedi ymdopi hefo plau yn y gorffennol. Ac un o'r llyfrau fues i ni darllen oedd The Rise of Christianity, llyfr eithriadol o ddiddorol gan Rodney Stark. Ac yn y llyfr yma mae o yn dweud fod ymateb Cristnogion i blau oedd wedi digwydd yn ystod y tair canrif gyntaf wedi bod yn rhannol gyfrifol am lwyddiant y ffydd Cristnogol. Oherwydd yn y dair canrif cyntaf, fe wynebodd yr ymerodraeth Rufeinig ddau bla erchyll. Un yn y flwyddyn 165 oed Crist, oedden nhw'n galw hwnnw'n pla galen. Roedd cyfanswm marwolaethau yn ystod y pla hwnnw yn enfawr, ac fe ddywedodd yr ymerawdwr Marcus Aurelius fod na fflyd o drolia yn cario cyrff o ddinasoedd yr ymerodraeth Rufeinig mwyn i claddu. Yna tua canrif yn ddiweddarach, dyma na bla arall yn dod i daro'r byd Rhufeinig. A fe ddywedir bod 5,000 o bobl yn marw yn ddyddiol yn Rhufain am gyfnod. Digwyddiadau erchyll a digwyddiadau heddiw 2020-2021, da ni yn gallu cydymdeimlo ac uniaethu hefo nhw. A o feddwl, do na ddim brechiadau, do na'm gwladwriaeth les, do na fawr o ddim ysbytai, do na ddim arbenigedd meddygol na gwyddonol yn ystod y dair ganrif gyntaf. Felly, allwch chi ddychmygu pan oedd pla yn taro cymuned a chymdeithas fod y sgil effeithiau yn ddirfawr. Ond yng nghanol hyn, mae Stark yn credu bod ymateb Cristnogion i'r heintiau wedi cyfrannu tuag at dwf a llwyddiant y ffydd Gristnogol. A mae'n rhoi nifer o resymau am hyn. Dyma ddau ohonyn nhw. Y cyntaf ydy, oherwydd bod Cristnogion yn rhoi esboniad credadwy pam fod yr heintiau hyn yn bodoli. Doedd y crefyddau paganau ddim yn gallu gwneud hyn. Doedd na ddim dealltwriaeth ganddyn nhw pam fod y diwiau, y nifer o ddiwiau oedd ganddyn nhw'n caniatáu hyn ddigwydd. Ond mi oedd Cristnogion yn ymateb hefo ateb nid cadarnhaol ond pendant. A mi oedden nhw'n dweud, da ni'n byw mewn byd sydd yn amherffaith. Mae pobl yn amherffaith. Mae'r cread yn amherffaith. A mae hyn yn golygu fod na ddamweinia a fod na heintia ac erchylltera yn digwydd. Ond uwchlaw hyn i gyd, mae yna Dduw sydd yn llawn cariad. A mae o wedi dangos y cariad yma yn Iesu Grist. Ac mae o'n gaddo bywyd a bywyd tragwyddol i bobl sydd yn credu yn Iesu. Ac yna yr ail beth oedd fod pobl di sylwi ar ymddygiad rhyfedd Cristnogion. Mi oedd Cristnogion yng nghanol yr argyfwng yn llawn cariad a gofal ymarferol tuag at bobl yn ei salwch. Oedden nhw yn fodlon helpu yn hytrach na rhedag i ffwrdd. A mi oedd chydig o ofal ymarferol weithiau yn golygu bod pobl yn goroesi. Rhoi diod i bobl oedd yn rhyw anni nôl dŵr. Rhoi bwyd i bobl oedd yn methu paratoi bwyd. Cadw nhw'n gynnes pan oedden nhw
yn teimlo yn oer oherwydd tymheredd uchel. Ac fe sylwodd pobl oedd yn dilyn paganiaeth ar natur Cristnogion, i ffydd a'i gobaith, ac hefyd i hawydd i helpu eraill yn ymarferol. A thrwy hynny, mi oedd pobl yn dod i ffydd, yn dod i gredu yn yr arglwydd Iesu. Ond cwestiwn dwi'n mynd i ofyn rwan, rhethregol, fel mae'n pregethwyr yn ei ofyn, ydy pam fod Cristnogaeth yn ffydd sydd yn rhoi gymaint o bwyslais ar wasanaethu pobl eraill? Pam fod trigarhau a charu yn cyd-ddinasyddion yn allweddol un ffydd? Mae yna lawer o resymau, ond gai sôn am 3, mae yna fwy na hyn, ond dwi am grynhoi i 3 pheth mwyn i chi gnoi cil drosto fo. Yn gyntaf, oherwydd fod Duw yn gorchymyn i ni wneud. Chi'n gwybod am yr adnod, car yr arglwydd y Dduw, ath holl galon, ac ath holl enaid, ac ath holl nerth, ac ath holl feddwl, a char dy gymydog fel ti dy hun. Dyma'r gorchymyn mawr sydd yn cynnwys caru Duw a charu cydyn. A'r 2 orchymyn yn anatod glwm ac yn un gorchymyn mewn gwirionedd. Allwch chi ddim caru Duw yn iawn heb garu cydyn. Ac allwch chi ddim caru cydyn yn iawn heb garu Duw. Mae nhw'n eiriau hyfryd, a peta dynoliaeth yn ei fyddhau i'r gorchymyn yma, mi fydda'r byd yma yn le gwahanol iawn o ran cyfiawnder ac o ran y frwydr yn erbyn tlodi. Mae Duw am i ni fod yn bobl sydd yn halen y ddeiar ac yn oleunu'r byd, ac am fod yn bobl sydd yn hau daioni yn y manna hynny lle mae Cristnogion yn tystio. Ond mae'n rhaid cael cymhelliad arall hefyd i orchymyn. Oherwydd, da ni ddim fel dynoliaeth a hanes da iawn am i fyddhau orchmynion oeraidd uniongyrchol. Mae natur Eden ym mhawb ohona ni. Y natur yma i dynnu'n groes i orchymyn sydd yn cael ei osod. Da chi'n bod, wrth ymweld â'r colegau yn Rhydychen, mae ganddyn nhw lawn twerdd weithiau yn y canol. A mae yna bostar bach, arwydd bach yn deud, keep off the grass. A'n ymateb i, a dwi'n siŵr nid fi di'r unig un ydy, dwi eisiau rhaid yn rhaid ar y gwair yna. Mae yna rhywbeth yna ni'n does, sydd yn adweithio i orchymyn oeraidd. Da chi'n gwybod na cyfyniadau ar draffordd ydy 70 milltir yr awr. 70. Mae'n gwbl anghyfreithlon i chi a fi i yrru dros y 70 milltir yr awr na ar draffordd. Ond tybed faint ohona ni sydd wedi mynd dros y 70 yna i fod o'n orchymyn pendant. Felly, da ni angen cymhelliant fwy na gorchymyn oeraidd. A mae'r ail beth dwi am sôn amdano fo yn egwyddor sy'n yn helpu ni i fyddhau orchmynion ac i ewyllus Duw. Oherwydd fel Cristnogion, da ni'n sylweddoli maint rhyfeddol cariad Duw tuag ata ni. A fod Duw wedi gwneud popeth yn yr arglwydd Iesu mwyn i ni ddod i berthynas hefo fo a cael bywyd newydd a maddeuant a bywyd tragwyddol. A da ni'n gwybod nad ydy'n gweithredoedd ni anhymdrechion, ni'n cyfrannu dim tuag at hynny, oherwydd fod Duw wedi cyflawni'r gwaith yn llwyr. Mae o'n Dduw mor hael, mor rasol, mor gariadlon, mor faddeugar, mor drigarog, a ni na heb unrhyw hawliau i'r holl fendithion mae o'n ei roi i ni. Ac felly, fel ymateb i gariad a heilioni Duw, da ni'n dymuno byw bywyda sydd yn ifydd i'r arglwydd. Da ni isio'n bywyda ni fod yn bywyda o addoliad sydd yn diolch ac yn werthfawrogiad i Dduw am ei gariad yn Iesu Grist.
A mae hyn gymaint o anogaeth i ni yn dydy fel Cristnogion, i fod yn gymwynasgar tuag at yn cydyn. Fwy felly nac gorchymyn oeraidd. A pa reswm gwell sydd i helpu tlodion a bwydo'r newynog a sefyll dros gyfiawnder na i fod yn fynegiant o ddiolch ac addoliad i'r arglwydd wrth wasanaethu eraill. Mae Iesu'n gosod y peth yn syml iawn yn y bregeth ar y mynydd. Mae'n deud yn y 5 bennod o Mathew, chi ydy'r golau sydd yn y byd. Mae'n amhosib cuddio dinas sydd wedi adeiladu ar ben bryn. A does neb yn goleuo lamp i'w gosod o dan fowlen. Na, da chi'n gosod lamp ar fwrdd mwyn iddi roi golau i bawb yn y tŷ. Dyma sut dylai'ch golau chi ddisgleirio, mwyn i bobl foli'ch tad yn y nefoedd, wrth weld y pethau da chi'n ei gwneud. Da ni'n gwneud, da ni'n helpu, da ni'n cynorthwyo, da ni'n gwasanaethu cydyn, mwyn clodfori Duw, mwyn i bobl foli'ch tad yn y nefoedd, wrth weld y pethau da chi'n ei gwneud. Dyna'r ail beth. Ac yna yn drydydd i gloi, mae pob Cristion yn y bôn am fod yn debyg i Iesu Grist. Fo ydy'n gwaredwr a fo ydy yn esiampl berffaith. Fel gwaredwr mae o wedi dangos cariad aberthol, gwasanaethu ni, gwasanaethu dynoliaeth, ac fel esiampl mae o wedi dangos i fod o'n trigarhau a helpu y rhai hynny sydd mewn angen. Ac felly, da ni'na i fod i ddangos cariad aberthol ac i ddilyn i esiampl drwy helpu yr anghennus. Bod yn debyg i'r arglwydd Iesu. Mae lot o sôn y dyddi yma am influencers. Dwi'n gwybod os da chi wedi clywed am yr influencers. Dylanwadwyr. Pobl ar y we sydd yn dylanwadu ar bobl eraill. Maen nhw'n deud erbyn hyn bod 3.5 biliwn o boblogaeth y byd ar y cyfryngau cymdeithasol. Mae hynny bron iawn yn hanner poblogaeth y byd i gyd. Maen nhw gyd ar y cyfryngau. A mae yna bobl sydd a miliynau o ddilynwyr sy'n dod o dan yr teitl influencers. Mae rhain yn bobl sydd yn hyrwyddo gwahanol bethau. Maen nhw'n hyrwyddo ffasiwn, cerddoriaeth, chwaraeon, ffordd o fyw, ffordd o feddwl. Neu maen nhw'n bobl sydd hefyd yn annog yr gwylwyr i brynu nwyddau arbennig. A maen nhw'n cael nawdd ariannol mawr iawn gan gwmnïau dillad a bwydydd mwyn cyfeirio at eu nwyddau nhw. Ac o'n i'n edrych, da chi'n gwybod pwy di'r 3 dylanwadwr mwyaf yr wythnos yma? Cos mae'n siŵr bod o'n newid reit aml. Dyma i chi y 3 uchaf o ddylanwadwyr y byd. Y cyntaf di Cristiano Ronaldo, pêl-droediwr, a mae ganddo fo 262 miliwn o ddilynwyr ar Instagram. A mae cwmnïau fel Nike a chwmnïau chwaraeon yn noddi Ronaldo i hyrwyddo i nwyddau. Yn ail, yn y 3 ucha, ydy Ariana Grande, actores a chantores, os dwi wedi dweud i enw hi'n iawn. Mae ganddi hi 221 miliwn o ddilynwyr. A meddylwch 2 miliwn o bobl sydd yn byw yng Nghymru. Ond mae gan hon 221 miliwn o ddilynwyr yn gwylio i fideos, a'i geiriau, a'i sylwadau ar Instagram. A'r trydydd ydy, o'n i rioed i clywed am hwn, Dwayne The Rock Johnson. A beth ydy bywoliaeth Dwayne The Rock Johnson? Wel, y maflwr codwm, sa'n ni'n arfer dweud, reslo
hefo'r WWE. A mae gan The Rock 177 miliwn o ddilynwyr. Ac am y tro cyntaf erioed, mae'r bobl yma yn gallu cael i mewn i fywyd pobl drwy y ffôn, drwy y cyfrifiadur, drwy'r lechan, fel i bod nhw'n dylanwadu arnyn nhw. Sut maen nhw'n siarad, be maen nhw'n brynu, be maen nhw'n feddwl, be maen nhw'n neud, be maen nhw'n credu sydd yn bwysig mewn bywyd. A mae hynny'n golygu bod eu dylanwad nhw weithiau yn fwy ar blant, ar bobl ifanc, ar oedolion, neu teuluoedd, neu cymuned, ac yn sicr neu heglwys nhw eu hunan. Da ni'n byw mewn cyfnod rhyfedd. Da ni'n byw mewn cyfnod peryglus oherwydd fod yna bobl ar fath ddylanwad ar bobl eraill. A mae yna eilunod newydd yn codi yn deud wrth bobl, addolwch fi, gwasanaethwch fi. A maen nhw'n cipio calona, oedolion, plant a ieuenctid. Felly mae'n tystiolaeth Gristnogol ni yn bwysicach nac erioed. A'r ffordd y bydd yn tystiolaeth yn fwyaf effeithiol ydy bod yn debyg i Iesu Grist ei hun a thyfu'n debyg iddo. Yn y Beibl, da chi'n cael y gair sancteiddio, bod Duw yn sancteiddio ni. Ac ystyr hynny ydy, wrth i ni dyfu fel Cristnogion, dwi'n meddwl yn syml ydy, bod ni'n dod yn debyg i Iesu. Fel hyn mae Paul yn deud yn Effesiaid 4, dim felly da chi wedi dysgu byw wrth edrych ar y Meseia. Os mai fe ydy'r un da chi wedi dysgu i'w ddilyn, yn Iesu mae dod o hyd i'r gwir. Felly rhaid i chi gael gwared ar hen ffordd o wneud pethau, y bywyd sydd wedi lygru gan chwantau twyllodrus. Rhaid i chi feithrin ffordd newydd o feddwl. Mae fel gwisgo natur o fath newydd, natur sydd wedi fodelu ar gymeriad Duw ei hun yn gyfiawn a glân. Bibl Cymraeg newydd yn y cyfiawnder a'r sancteiddrwydd sy'n gweddu i'r gwirionedd. Mae'r ysbryd glân yn gweithio na ni fel Cristnogion i'n gwneud ni yn debyg i'r Iesu. Diolch bod yr ysbryd yn influencer y mywyd yr Eglwys Gristnogol. Gwaith yr ysbryd ydy'n sancteiddio a tyfu yn debyg i'r arglwydd Iesu. A mae hynny wrth gwrs, fel da ni wedi gweld yn Mathew 15, yn cynnwys gwasanaethu yn cyd-ddynion a'r pobl mewn angen yn cymuned a chariad a berthol. Mae wedi bod yn anodd i rei ohona ni yn ystod y cyfnod clo yma i allu gwneud hynny'n ymarferol. Da ni wedi methu cefnogi elusena na mudiadau dyngarol yn cymuned i wneud i helpu. Ond yn fuan gobeithio byddwn ni'n gallu ailgychwyn gwneud hynny. Ac yn y cyfamser, yn y clo, da ni'n gallu gweddio, da ni'n gallu, os da ni'n gweithio wneud hynny trwy'n gwaith, da ni'n gallu gwneud hynny trwy yn teuluoedd a efo'n cymdogion. Am bod ni'n dangos y tosturi a'r cariad aberthol hwnnw da ni'n weld yn yr arglwydd Iesu. A pennill o emyn i gloi, o nabawn yn fwy tebyg i Iesu Grist yn byw, yn llwyr gysegryn bywyd i wasanaethu Duw. Nid ei fwyn ei hunan y daeth i lawr o'r nef, ei roi ei hun yn aberth dros eraill wnaeth fe. A dewch i ni ganu yr emyn hefo'n gilydd. O nabawn yn fwy tebyg i Iesu Grist yn byw, yn llwyr gysegri mywyd i wasanaethu Duw. Nid ei fwy na'i hunan y daeth i lawr o'r ne, a'i roi ei hun yn aberth dros eraill naeth fe. O na fawn i fel fe,
o na bawn i fel y fe, o na bawn i fel y fe, o na bawn i fel y fe. O na bawn yn fwy tebyg mewn gweddi'r Iesu mad, yn ciliau efo'r mynydd i alw ar ei dad. Yn hanol dwfn ddistawrwydd ymhell o sŵn y dre, fe hoffai ddal cymundeb a'i dad oedd yn e. O na bawn i fel y fe, o na bawn i fel y fe, o na bawn i fel y fe, o na bawn i fel y fe. O na bawn fel yr Iesu yn llawn a wyddfryd pyr, i helpu plant gofidiau ac esmwyddau eu cyr. O na bawn fel yr Iesu yn maddau pob ryw fai, roedd cariad yn y marllwys o'i galon ein ddidrai. O na bawn i fel y fe, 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 o na bawn i fel y fe. O na bawn i fel e fe, bod yn debyg i'r arglwydd Iesu Grist, yna ydy'n dyhead ni. Diolch i chi am fod yn rhan o'r oedfa y bore yma. Gobeithio i fod o wedi bod yn fendithiol, ac y gewch chi gryfder i wynebu yr wythnos yma fel pobl Iesu Grist. Gobeithio bod yna bethau yn y neges sydd wedi herio chi, a gobeithio bod chi wedi teimlo'ch bod chi'n rhan o gynulleidfa o bobl Dduw. 11 bore yma, mae yna banad a bisgit os oes gynnwch chi yn ar Zoom. Hanner awr 11 mae yna ysgol Sul ar Zoom. Hanner awr 7 mae cwr gweddi Angor Grangetown. A mae'r wythnos nesaf yma yn wythnos dawelach oherwydd i bod ti yn hanner tymor. A'r Sul nesaf am 10 yma ar Facebook Live, mi fydd yr oedfa o dan arweiniad aelodau Ebeneser. Felly, da ni'n edrych ymlaen at hynny. Dewch i ni ddeud y gras hefo'n gilydd i gloi. Gras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân a fyddo gyda chwi oll o'r awr hon hyd byth. Amen.